Gengx taux mbuo muoz-doic, yiem Lai Châu deic-bung se Polo Mienh camv-buonc, se yiem Faam-Dorng nquenc nyei Mbaanc Horngv Siex caux Zinh Horh nquenc nyei jiex norm siex yiem Laanh Aiv deic-bung. Weic caux zuqc camv nyungc mienh zuqc juangc yiem daaih zungv gan deix benx nyungc mienh zuqc nyei wuonh huaax mingh. Mv gunv fingx Polo Mienh yietc guei zangv wuonv caux siou liouh longx ganh nyei wuonh huaax, da'yietv se korv nyungc leiz-fingx zoux norqc nyutc yiem siang-hnyangx. Yangh naaic mbuox duqv ganh nyei mienh zuqc zangv wuonv ganh nyei wuonh huaax longx nzueic. Muoz-doic lomh nzoih jienv mangc buonc fienx. Bieqc siang-hnyangx, sipv ong-taaix mienv se Polo Mienh camv duqv nzuoqc biou caux nzuoqc imv. Nzuoqc biou se duqv zoux benx i nyungc biou, maaih deix biou nzuoqc ndaauv, maaih deix biou benx feix gorqv. Mienh maanc genv haav setv mbiauz mbiutc ndang, kuv jiex da'yietv se biou nzuov. Nongc mbi hipc normh geh yiem wuov lamh nzuonx biou. Aengx maaih nzuoqc ipv se gauh yungz hec zoux, nongc normh jiu normh biou nzuov. Nongc normh hlorm jiex douz bun normh nyaux deix se biou duqv aqv. Biou nzuov wuov hitv se mv duqv zoux normh huv. Nzuoqc ipv se nongc mbiauz mbiutc hmeiv morc muonc daaih biaux nzanv wuom caaix benx nzuov daaih biou. Yietc wuov mienh aengx ca'lengc oix nyanc gaam fai nyanc nzaaih se ninh mbuo biaux zunv nzauv fai biaux dorngc muonc zungv duqv. Maaih deix se aengx biaux zunv dapc an zunv mbu'ndongx biou nzuov. Nzuoqc biou se oix zuqc wuonh lauh nyei nzuov singx zuoqc duqv yuonh. Mangc longx douz mv duqv bun nzuoqc wuom nqaai. Meix zanc yietv taux siang-hnyangx se mienh maanc aengx mbenc orv diuv ga'ganh zoux daaih nyei gengx ong-taaix, sipv ong-taaix mienv, duqv jangc biauv mienh caux zunv bungx zaangc mienh lomh nzoih juangc zunv zoux. Bieqc siang-hnyangx mbenc dauh duonx hnaangx Polo Mienh zunv bix ziepc orv, dungz orv, diuv caux camv nyungc ga'naaiv daaih nyanc zorpc zunv. Biaux ziouv heuc die maa ong-maac gux nduatv liuz wuov nzuonx daaih caux jaa-dingh nyanc siang-hnaangx. Caux jienv naaic se tov ong-taaix qui jaa-dingh longx henv hnyangx-dong zuangx zorng-zaa duqv bungx zuoqc, uix yungz duqv saeng-kuv fatv hnyangx. Gaengh zuangx mv maaih gaengh nyanc, saeng-kuv mv nyiex zuqc baengc wuonh. Yiem jih hlaax 15, Polo Mienh jiex gingc mv duqv gorngv taux zorng-zaa zuqc gaengh nyanc, siou maiv duqv mbiauh, gu'maeqc camv. Yiem yietc hnyangx se maaih 12 hlaax nyieqc. Bieqc siang-hnyangx se biaux ziouv sipv ong-taaix, tov ong-taaix phù hộ bun dorn-jueiv fun-faqv dauh dauh zungv longx henv, mv maaih zei, mv maaih naanc. Zoux haaix nyungc zungv siou duqv bungx zuoqc, hnyangx-dong siou duqv mbiauh hmeiv buangv lamz, uix yungz duqv saeng-kuv fatv hnyangx. Oix maaih siang-lui siang-zunh zuqv nziaauc jiex siang-hnyangx. Meix hnyangx taux 6 hlaax 10 hlaax nyei ziangh hoc se Polo Mienh nyei mingh-siv mienh aengx caux doic baeng suiz ndaatv ndie, lunc lui lunc zunh bun jangc biauv mienh zuqv. Bieqc siang-hnyangx se Polo Mienh zungv zuqv lui-houx nongc buic baeng suiz, ganh ganh ndaatv ndie daaih lunc lui-houx zuqv. Doix taux Polo Mienh nyei mienh sieqv nyei zorng-zuqv se gauh feix kaqv zoux congx biangh muonc, yietc norm biangh aengx beiv hnangv yietc nyungc yiem naaiv mienh seix nor. Caux dangh zunv buo jiem la'kaux dingx zunv zinh hauh zorng nzueic. Haav hnyangx zungv bieqc 6 hlaax 10 hlaax se yie mbuo Polo Mienh aengx baeng suiz ndaatv ndie, lunc lui lunc zunh zunv bix siang-lui siang-zunh zuqv nziaauc yiem siang-hnyangx. Mienh jangc nyei zorng-zuqv kuiz zoux nongc ndie nyiemc nqaamh jieqv daaih lunc benx lui-houx se zuqv duqv aqv. Mienh jangc nyei lui maaih zunv lui gaengh yiem mbu'ndongx la'kuotv nongc ndie dingx zunv kaux, maaih i norm lui-mbuoqc yiem zunv lui-sin. Zinh ndaangc Polo Mienh jangc duan nongc kuaaiv ndie daaih gouv nqorngv, ih zanc ninh mbuo maiv nangc gouv nqorngv aqv. Zinh ndaangc Polo Mienh se ganh haaz zuangx uix yungz fu-sux ganh nyei jaa-dingh nongc. Polo Mienh nyei mienh jangc oix zuqc ganh zaengx biauv, liepc biauv, caux mbenc gorngv nyungc zaah dorngx daaih fu-sux jaa-dingh nongc zoux gong. Ih zanc Polo Mienh nyei mienh jangc yietc guei zangv wuonv ndiangx-zaangc zoux biauv, daav hlieqv caux jieqv daatv lorh haic. Gan zunv Polo Mienh nyei mingh-siv mienh nyei waac gorngv daaih, ndaangc naaiv sieqv duan yangh 13 taux 14 hnyangx, haaix dauh zungv oix zuqc nyiemc nyaah jieqv, nongc diuh ndiangx heuc zoux maaic jum gaih, haaix fai heuc zoux maaic diuc bun nyaah jiem, zoux benx Polo Mienh nyei ceix nyungc nzueic. Polo duan singx oix nongc auv. Ih zanc Polo sieqv mv maaih haaix dauh nyiemc nyaah jieqv aqv. Kungx maaih deix mangc gu gox singx nyiemc nyaah jieqv hnangv. Doix taux mienh jangc nyei zorng-zuqv se bieqc siang-hnoi siang-hnyangx zoux norqc nyutc, yie mbuo singx zuqv Pov Loh mienh nyei nyungc yietc kaaix lui-houx zungv se duqv yie mbuo mienh zuqc ganh lunx daaih zuqv. Pov Loh mienh yietc guei siou liouc longx ganh nyei wuonh huaax. Pov Loh mienh nyei nzung kuiv muangx gorngv cuotv mbuo mienh maanh nyei hnyouv hnamv hnangv haaix. Nongx waac mv zeiz se ndaic nyei. Feix kaqv gorngv, Pov Loh mienh nyei nzung se kuiv bau, gorngv taux lungh ndau biangh biouv feix gueix nyei nyungc nzueic. Meix nyungc se zungv lungh zeix daaih nyei gorngv cuotv benx mienh nyei hnyouv hnamv, ceng mienh caux zoux longx mienh longx mienh. Tiaux uv youc nzueic, nongc buoz yapv, nongc za'gan tiaux uv, buoz nanv zunv buoz huing gormx doic tiaux uv. Naaiv se domh baav mienh juangc zunv tiaux uv. Hnoi-hnoi zoux gong kouv, Pov Loh mienh aengx hnamv cuotv daaih tiaux benx uv. Lomh nzoih caux doic baaux nzung tiaux uv zoux nziaauc nauc nyutc. Lomh nzoih la'kuqv zuqc gong kouv. Mborqv zunv la'nzox hnangv oix heuc yietc kaaix taux naaiv daaih nitv fatv doic. Lomh nzoih nanv zunv buoz caux doic tiaux uv. Mv gunv se maaih bieqc ziex laanh mienh yietc kaaix zungv gan zunv la'nzox mbui caux doic nanv buoz lamz zaux tiaux uv. Yie mbuo a'louc baaux nzung ceng dangv guoqv jaa, ceng deic-bung, ceng mbuo ganh nyei mienh zuqc lomh nzoih hnamv doic. Haaix zanc zoux nauc nyutc zoux wuonh huaax se yie mbuo aengx tiaux uv. Zoux zunv yietc laanh chi hội trưởng phụ nữ, meix zanc horpc laangz yie zungv zunh mbuox muoz-sieqv doic zaangv wuonv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax caux nziaaux bun fu'jueiv tiaux uv baaux nzung mv bun la'kuqv yie mbuo Pov Loh mienh nyei wuonh huaax. Cin Horc Nquenh nyei norm daamv siex maaih Pov Loh mienh yiem biaa norm laangz. Mv zeiz se kungx zunh mbuox mienh maanh ei gan khoa học kỹ thuật bieqc haaix zuangx zorng-zaa uix yungz saeng-kuv bun mienh maanh ziouc duqv tim zinh nongc orn dingc seix zeiv hnangv. Siex nyei ndaangc mboqc haaix zanc zungv hnamv zunv dorh guanv mienh maanh dongh hnyouv caux longx doic, laanh tengx laanh lorz gauv zoux nyanc mbienc faaux, ceix liepc laangz zaangc siang nzengc nzueic. Caux zunv naaic se zaangv wuonv liepc jiex ganh fingx mienh zuqc nyei gaav nyungc wuonh huaax longx nzueic. Oix zoux duqv wuonv caux siou liouc zunv fingx Pov Loh mienh nyei wuonh huaax, haaix hnyangx siex nyei ủy ban nhân dân zungv ceix liepc za'eix zunh mbuox wuonc douz mienh maanh zaangv wuonv siou liouc longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Da'yietv se zaangv wuonv Pov Loh mienh nyei leiz-fingx, sipv laangz nyei mienv bieqc 7 hlaax saeng-feix yiemh likc. Da'yietv se zaangv wuonv Pov Loh mienh nyei nyungc zorng-zuqv ndaatv ndie congx biangh. Bieqc siang-hnoi siang-hnyangx fai zoux nauc nyutc se yie mbuo zungv bun mienh maanh caux doic tiaux uv baaux nzung, zoux nquenh youh, ceng dangv baeqv horh, caux bun mienh maanh sai doic nzaeng nzangv nziaauc nauc nyutc yiem siang-cun. Nqaeqv faam dorngh nquenh 20 norm ndiangx dongh mingh nzuonx fai Naamh Bung taux Mbaanc Horn Siex se mbuo buatc yietc norm deic-bung la'sic nzueic. Yiem naaiv Pov Loh mienh nyei meix nyungc wuonh huaax yietc guei duqv zaangv wuonv siou liouc longx. Mangc buatc Pov Loh mienh mv huon cungx guangc caux gan zuqc baeqc fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Yiem Mbaanc Horn Siex maaih siec norm laangz se Pov Loh mienh yiem nyei dorngx, maaih jiex ndaangc 2700 laanh mienh kuv se Pov Loh mienh. Yiem naaiv yietc kaaix longc fangx biauv zungv zoux gan loz-hnoi nyei nyungc. Biauv-nqaang se bueix zunv jai-zorng yiem, gaengh ndaangc se mangc cuotv huaav suang. Ih zanc 8900 norm longc fangx biauv yiem Mbaanc Horn Siex yietc guei duqv Pov Loh mienh zaangv wuonv gan loz-hnoi nyei nyungc nzueic. Ih zanc maaih kaeqv mienh oix taux bueix hitv yiem mienh maanh nyei biauv daaih, mienh maanh aengx zoux biauv hlo nzueic deix hnangv, mv gunv yietc guei gan zunv loz-hnoi nyei nyungc nyei. Bieqc taux Mbaanc Horn Siex mbuo buatc oix jiex da'yietv se gauv bieqc laangz duqv dox bê tông wuonv dang, duqv mienh maanh puotv nziang gauv yiem gauh hlen, aengx zuangx camv nyungc ndiangx torngv laangh, zuangx biangh nzueic. Da'yietv se mienh maanh yiem naaiv haaix dauh zungv hmien nziang hnamv kaeqv. Naaiv se daauh nzunc yie taux norm deic-bung nziaauc, yiem domh gauv bieqc taux laangz zungv go deix nyei, mv gunv haiz la'sic kuic yiem. Da'yietv se yiem i bung gauh hlen maaih domh ndiangx torngv laangh. Maaih douc baav gauv se gan zunv lingh dapc tei jiex lorv sic nzueic. Bieqc taux laangz, yie mbuo duqv dorh mingh hitv yiem nitv fatv mienh maanh nyei biauv, duqv mangc Pov Loh Mienh nyei nyungc yiem nyanc zoux gong. Yie haiz lorv sic oix. Yiem norm deic-bung lungh eix laangh kuic bun kaeqv mienh mingh sau nziaauc. Bieqc Pov Loh Mienh nyei gu'nyuoz biauv haaix nyungc zungv an sung-sangv. Jiex liuz div mangc hiuv duqv Pov Loh Mienh a'louc liepc laangz yiem zunv yietc norm dorngx. Pov Loh Mienh nyei longc fangx biauv kungx zaax yietc zungh tei faaux biauv hnangv. Tei zaax yiem biauv-nqaang faaux gaengh ndaangc wuov bung. Zoux hnangv naaic se dangv bun guangc zuqc nziaaux namx caux dangv maiv bun hieh mienv bieqc duqv biauv. Hnoi-hnoi Pov Loh Mienh zoux nongc cun nyei gong, haaix zuangx zorng-zaa caux uix yungz saeng-kuv zoqc nyei hnangv. Zoux ziangx lingc ndeic nyei gong duqv hitv kuonx wuov hitv, Pov Loh Mienh nyei mienh sieqv aengx caux doic cong-cong ndatv ndie, lunh zunh, lunh lui-houx. Gorngv zunv se meix huov Pov Loh Mienh yiem naaiv zungv maaih zaa ndatv ndie nzengc. Sieqv-dorn taux ziangh hoc cuotv gaengh mingh nongc nqox se haaix dauh zungv aqc zoqc hoqc baengv suiz ndatv ndie caux haih lunh lui-houx bun nzengc ziangh biauv mienh. Yie mbuo zoux longc fangx biauv yiem da'yietv se bun yie mbuo maaih kaav henv, da'nyeic se dangv duqv ndie-maauh. Yietc kaaix zungv se gan zunv mienh gox mienh nyei gouv gorngv liouc yietc doic taux yietc doic daaih. Wuov zanc zoux longc fangx biauv aqc zuqc biopv zunv ndiouh bun ninh jienv. Ih zanc yietc guei nongc ndiouh zengx biauv nyei mv gunv nongc bê tông cengx zunv zoux nzueic. Yiem haaix norm deic-bung Pov Loh Mienh zungv zoux longc fangx biauv yiem nzengc. Hnamv jangx bauv wuonv caux siou liouc zunv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax puix horpc caux zunv zoux bun kaeqv mienh taux mangc nziaauc. Yiem camv hnyangx jiex naaiv, mbaan hornv siec haaix zanc zungv zunh mbuox mienh maanh siou liouc longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax caux zoux dorngx bun kaeqv mienh taux deic-bung mangc nziaauc, zoux camv diuh mbienc bun gorqv ziouv mienh bieqc deic-bung ceix liemh gorqv nyungc gong jingh, fu-sux kaeqv mienh taux mangc nziaauc yiem deic-bung. Taux ih zanc siex maaih dorngx bun kaeqv mienh taux nziaauc la'sic nzueic naaic se mbaanc tamc laangz. Yuoqc duqv kaeqv mienh yiem mbuo saengv caux baeqc norm saengv taux naaiv nziaauc la'sic camv. Bangc zoux longx gong zunh mbuox mienh maanh siou liouc longx ganh fingx mienh zuqc nyei gorqv nyungc wuonh huaax longx nzueic, siex lorz duqv gauh zoux nyanc la'sic wuonv dangx. Da'yietv se zoux dorngx bun kaeqv mienh taux nziaauc, zungv se tengx deic-bung siou duqv zinh hmeiv camv. Mienh maanh haaix dauh zungv hiuv duqv siou liouc longx ganh nyei wuonh huaax se maaih camv diuh leic. Zoux dorngx bun kaeqv mienh taux mangc nziaauc siou duqv zinh nongc wuonv dangx, caux zoux cuotv deic-bung nyei camv nyungc huo longx yaauc maaic fu-sux kaeqv mienh, zungv se tengx zunv mienh maanh siou duqv zinh nongc camv faaux. Ziangh hoc jiex naaiv zoux gan dangv guoqv jaa nyei za'eix zaangv wuonv gorqv fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax. Siex zungv zunh mbuox mienh maanh zoux longx. Yiem siex maaih Pov Loh Mienh nyei wuonh huaax longx nzueic, dongh naaic se baeng suiz, zaangc ndatv ndie, congx biangh, lunh lui-houx, lunh junh. Gorngv taux mv zaangv wuonv mv deix zaangc se nqaang daaih fingx Pov Loh Mienh haih la'kuqv nyei. Dangv guoqv jaa zungv hnangv taux kuaai horc nziaaux zaangc ndatv ndie bun Pov Loh Mienh. Bangc zunv ganh nyei nyungc mbienc yiem deic-bung caux duqv gorqv-zaa saengv caux nquenc maaih chính sách tengx kaqv, aengx duqv mienh maanh sienx gan dangv guoqv jaa dorc guan. Guei dingc Pov Loh Mienh nyei seix zeiv yietc hnoi gauh mbienc deix. Mv gunv oix zaangv wuonv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax maiv zeiz se yietc hnoi ih hnoi kuv zoux duqv aqv. Pov Loh Mienh haav fai baeqc fingx mienh zuqc yiem ziangh saengv oix zuqc lomh nzoih caux longx doic zaangv wuonv meix nyungc wuonh huaax, zoux cuotv Lai Châu nyei nyungc nzueic, jiux cuotv camv norm dorngx bun kaeqv mienh taux deic-bung mangc nziaauc yietc hnoi camv jienv faaux.